Felicitate our sir. এরপরে অন্য ভলিবল ছিল जों थाने 5 बोसोराव और चरारिं ट्रेन खालामनाय खाथिर BSD ni principal sano bono kaisa gaini kok sana bagai bono tabok toisa haino hai kolphinai ham jotno phungka ham chini chief guest tai joto parents phai manjak phainai rongno sinaro tini as a chief guest ngai phai manjak phaika chini Harapkwarni inspector of school sports meets obo block level muthangjak nai o block level ni hoite jara winner jara thung batailan mungo o jaga jara je winner ngai borokno sung district level tlangnai district level borok thungai tiki mani pore teo borokno haino hai state level tlangnai state level jodi se borok haino hai winner ongkha borok international level bo thungai mannai kisa gesini Harapkwarni inspector of school IS sir bo sai kalangkha जों थुंमung बायनो किसिसा समयनि बिसिंगो international level bo thangai mano eta poraba hingakai turuk thangai mannai abo belaikai kubui abo belaikai जों pujo sao जों thangai mano abo haikaino sports जों sini sererongni bagai brongni tabuk gobangma in future porani sade sade sports tuibo brongni life no bongni famous ngi thangmano successful khaimano bongni joto cherairongno chini joto students onino kaisa aim tongnai oboshoi sure hoyto ba kaisa ngi mannai doctor engineer eba sports ni tabuk sinoro tebo phaisho paijak khoi district ni PI chini sar songobo boronobo haino hai belai hambai maya pharo borok tini sinoro phaisho paijak SSC ni gaming no borokno naikoloi kaham klai jotono board of kam haimya nai tini borok obono first prize second prize third prize obo haiklai जों list slambuinai जों tebo kusuk level lo tlangnani bagai borok phaisho paijak hengkai tebo जों aro noro nugui makhana tini joro first winner tongnai borokno trophy borokni bagai tui phaijak noro nugui makhana जों first second third obo haiklai no जों borokno kaisa kai yafar jangnai so obono jotoni sai borokni thinango kahamungnai je tini o thungmung batailamungo jidiwoi kaham klai borokno kusuk level tlangma hangkai boni thinango tebo sati hayungui maninai so ang aso kok salia sini program turuk chengai no thanai tai sini parents ongnobo nono belaka hambai program bo joto phai manjak phai mai bagai जों kaisa bai kaisa chini khela no suru khali thanai sudu chini cherani simia tini chini parents ongno bang koinai norobo chini o gaming go participate khlaimanai jeta block level ni o muthungjama hangkai obongkai chini parents ok takbo tongkho ande 30 years ni bisingo jara 30 years ni bisingo tongkhangkai जों brongno block level ni gaming go bono participate khlainai ar aboni badebo chini je oro je guardian tongmani nor jotono participate khlaimanai hebano block level hangkai age limited tongo kaisa obo 30 age ni bisingo aboni bisingo hangkai जों brongno district level rohonai guardian phangthon student phangthon broni age limited tongo o bisingo hangkai boro participate khlai boro winner ngai brongni tinango tebo kusuk berembo thangai kasai manana asa khayo norok ready tongdi tai sini boro moidan higher secondary school ni hostel play school ni oroni team borok tui phaiga engkai o team nobo जों sao boro nobo ready khlai जों step by step sini PI borok guide khainai ekta por ekta bobo bo game no जों start khlaijangnai abo sini PI sar song borok abo one by one borok sanai naikolnai joto somosto borono manage khainai aro जों kebong ko khlaiya borono joto somosto abono naikoloi tlangai khelano naithok klai paidi oi tinini khelano pairi rinai
please stage of high जोंनो कक थाइसा थाइनै खोनादोंबाय आं बनो कयो हामबाय o thungmungni bisingtike tai lekha porani bisingtike sini thungmung jotono sini ngo tongnanango sini khela dula khaimani bisingtike sini sa kaham sori kaham tongnani abo sini nangkugo जों বিশেষ করে জরা জরা sini yakung yak ruwayo bibino somusyango khela dula khaimani eba sini aiti kheno sini sak khamri bomano sini next generation sini serai rokno sung buskango bawa haike je monbabe kaham mana borokno kaham kaising buskango mokol phunugi rohornani lekapurani sate sate khela dulao bosang borokno monojog rinan bagai sini jotoni guardian ni thari bosai tongmung blaikhi tongnana nangnai ke obo haikino boi soto sini serai rok borok khni sini jaktun sini khela dula tai lekapurani sate sate obai kino kucuk sakao thangsoginai sini jaknai abono sini kaisa thinangni sati hini जों boisoto जों wansugimani sini serarokni je life no sini SMC president botini phainai nangkukmani sports ni bagai kok sai khnarikha sini students ni thinango sports ni important to be a sportsman. Now welcoming group dance by our BSD Wisdom students to perform on a popular song, Dreamer. Program tabuk sini PI harsong borong ni rules moteti borok sengai dinai hingke norok o jara je sports khaitani winner engnai rok norok ni certificate bu tongnai logiwo omo bo norok ni thinango kaisa belekeno important omo high certificate kaisa norok mannai hingke norok kahamke win engnani bagui thungnani try khailedi hingke ani kok orono sawi orono mothak kajatanano hambai yang kinani half semua ya kan bhai Barika. Number 3 na. Let's go. Let's go up on na. Yeah. Yeah. Oh. Yeah. Hey. Wow.
Price mana? Abang lihat disqualified. Oh. Mulai naik top ke tulak ya? Oh.